Sabab nan disuruah Nabi ndak maulang tahun nan lahianyo doh. Awak disuruah dek Nabi maingek mati banyak-banyak. Aktsiru, perbanyaklah olehmu. Tu jamak tu, Pak. Zikra. Aktsiru zikra hazimil ladzati ya'nil maut. Perbanyaklah olehmu menghilangkan, yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Wa qala aidan, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Komplek Salasah Indah. Namo masjidnyo ni, Pak? Al-Furqan, atau pembeda antara yang hak dengan yang batil, itulah arti Al-Furqan. Ada empat nama Al-Quran. Pertama, Al-Quran, artinya yang dibaca. Yang kedua, Al-Furqan, pembeda antara yang hak dengan yang batil. Yang ketiga, Alkitab yang ditulis. Yang keempat, Az-Zikru yang kita ingat selamanya. Mudah-mudahan kita tercatat sebagai umat yang selalu bisa membedakan yang batil dengan yang salah, yang halal dengan yang haram. Sesuai dengan nama masjid kita, Al-Furqan. Yang kita muliakan, Bapak Ibu, kalau ada jamaah masjid musala tetangga yang hadir di Masjid Furqan malam ini, karena selama ini mungkin seluruh jamaah yang ramai ini sudah melihat di videonya. Tapi karena izin Allah, datang nan aslinyo dari bukik, ibu lah turun dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, lah bakumpua di Musajik Furqan. Sabalun tamu bararak tibo, alek bararak datang, sarok di laman lah disapu, bananti jo kue nan di kotak, tapi beko dibagi sudah mangaji. Mudah-mudahan Allah memberikan pahala yang berlipat ganda kepada seluruh kita yang berpartisipasi untuk lancarnya acara kita malam ini. Amin. Yang saya hormati Bapak Wali Nagari, kalau ado, Bapak Wali Jorong, Bapak Camat, cuma nan jaleh bana sahabat ambo, polisi nan santiang mangaji. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, jan manuduah polisi ko narkoba se. Nan narkoba ado lo. Nan samo sajo awaknyo. Awak kan cito jo. Ado nan narkoba, ado nan pajudi. Ado jo polisi ko nan bajudi. Alah tatangkok ko tambah sansaro leh. Kito doakan Buya Safril ko naiak pangkaik taruih malakik kunci. Ambo lah lamo jo baliau, lah terikat emosional yang dekat sekali. Sajak beliau bertugas di Polda Sumbar, dan saya sudah bertahun-tahun diminta memberikan wirid kajian di Masjid Baitur Rahman, Ar-Rahman, Polda Sumbar. Lai sehat se ibu-ibu? Lai tadanga suaro ambo ka balakang? Itu nan paralu bana. Iya kan? Kalau ndak terdengar, sound systemnya tidak baik, tu ndak sampai pasan. Buliah ambo batanyo ciek, ibu-ibu? Buliah? A bedanyo ustad di YouTube ko jo nan datang kini ko nan asli? Nan ambo tanyo ibu-ibu, Pak. Sabab ibu-ibu. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, ndak ado bedanyo. Karano umuanyo samo, ya kan? Nan asli jo nan di YouTube, cuma sajo mungkin di YouTube tu ado lampu musajik nan kurang tarang. Pernah kami wirid jo apak ko di Pasaman nan paliang akhir, itu di baliaknyo Rokan Hulu leh. Itu namonyo Rao Mapat Tunggul. Wirid di dalam pasa, di los, lampunyo kurang. Bantuak urang negro, bantuak ambo di dalam. Di YouTube, ya kan? Ya kan? Itam pakek. Nah, jadi foto kan ndak bisa dipicayo. Ha, jadi den nan aslinyo datang kini, caliak nan lai apak-apak jo ibu. Ya kan? Jo cacek-caceknyo nampak mah. Ah, caceknyo, Ustaz, iduangnyo gadang ka bawah, tu partamo. Nan kaduo, talingo ketek sabalah. Nan ketek sabalah ko sajak ketek, sajak lahia sudah cacat. Pendengarannya kurang nan kida ko. Ha, jadi beda gadang. Ya kan? Jadi ambo samaso ketek, diimbau di kampuang ambo dibaso buyuang sabalah. Jadi sampai kini kok basuo dek apak di jalan. Kama Ustaz Buyuang Sawalah mangaji kini, ndak bagai dek ambo. Memang itu panggilan ambo dek kawan samo gadang ambo dulu. Yuang, ah, tu kama pai. Ya kan? Ah, kalau di Pariaman, kalau babuyuang tu urang ka awak, Pak, itu sayang bana nyo ka awak. Sayang kalau babuyuang nyo ka awak. Kalau anak bujang dipabuyuang urang, ah, tu sayang bana. Yang kita hormati seluruh jamaah yang terdiri dari niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak yang ada di komplek kita ini diberi oleh Allah kesehatan yang prima untuk selalu mengarahkan anak kemenakan kita kepada yang baik. Karena kita sama tahu, nagari awak Minangkabau ko adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi ado nan nyo peleset an urang, adaik basandi basiarak, siarak basandi kito baulah. Ha, ini bapak-bapak, tu namanya. Tu urang mampelesetkan. Sehinggo macam-macam se karajo urang. Ndak takana dinyo, inyo urang Minang, dan orang Minang identik dengan agamanya Islam. Nah, jan lupo-lupo awak itu. Kemudian nan kami muliakan bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, iduik tampaik kami baniaik, mati tampaik banazar, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kamari se mancaliak, Bu, nyo ibu nan sadang ambo puji. Jan malengah-lengah ka nan lain tu. Ya kan? Ha, cubolah ibu ulang baliak nan ambo tu. Ha, tu dek ibu malengah-lengah. Ya kan? Ha, mancaliak se kamari. Urang lain ko lah acok batamu jo ibu, ustaz ko sakali-sakali nyo. Payah maundangnyo, Bu. Ndak bisa malaluinyo, pakai asisten. Kini lah datangnyo ibu malengah-lengah. Mancaliak se kamari. Nah, jadi ambam puruak aluang bunian tu, nan ibu karajoan sabanta ko. Tabayang di ibu apak-apak ko ka duduak labiah dari sajam, mungkin tangah 2 jam. Dek arif bijaksanonyo ibu, disadiokan kue. Ah, itu nan kami pujian ka ibu-ibu. Iya kan? Dek santiang ibu batanak, barehnyo bareh Solok, sokan anak daro nan super tu. Sagantang bareh ditanak, kanyang lah urang sasijunjuangnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa. Kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itu ka ambo cubo beko sudah mangaji. Tadi ditawari tadi makan awak Buya je. Ah, gigi ambo lah ambo gosok. Sabab tadi di rumah makan Selero Kampuang makan jariang. Ha, itu. Tibo siko lah takalok, ya kan? Ha, jago lalok ambo gosok gigi, sudah tu mandi. Ha. Bialah awak ndak babini nah, Pak, gigi ko jan bau jariang. Kaum muslimin, bapak ibu yang terhormat, mudah-mudahan bundo kanduang sangat dimuliakan oleh Allah. Salah satunya saya lihat, Bundo, bahwa di dalam Al-Quran ado surek Bundo, namonyo surek An-Nisa. Kami baibo ati sakaum laki-laki ko, Bu. Ndak ado surek kami Ar-Rijal. Ko tanyolah ka baliau nan pernah karajo di Kemenag, urang nan ahli di agamo, tanyolah. Ndak ado surek Ar-Rijal deh, Pak? Ndak ada. Yang ada itu surat An-Nisa. Sudah tu ciek lai, a kecek urang Arab, kato urang iko ndak hadis, tapi papatah Arab. "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sarugo tu talatak di bawah telapak kaki ibu. Kalau disasuaian jo ayat, walaupun itu papatah atau mahfuzat, sasuai. Ya kan? Ado Nabi mangecek dalam hadis, "Ridallah fi ridal walidain." Rida Allah itu akan didapatkan oleh seorang anak kalau dia diredai oleh orang tuanya. Dan kata pepatah Arab tadi, sorga terletak di bawah telapak kaki ibu. Andaikan anak durhaka kepada ibunya, tidak akan mungkin dia masuk sorga. Perkara kepada orang tua, apa kata Allah? "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Aku perintahkan kepada manusia menyembah kepada-Ku saya saja. Maka berbuat baiklah setelah itu kepada kedua orang tuamu. Jadi ibu-ibu ini sangat mulia. Kabupaten Sijunjuang, ibu kabupatennyo. Ado salamo ko bapak kabupatennyo? Ndak ada. Ibu Pertiwi. Malah Al-Quran ada punya ibu Ummul Al-Quran. Itulah dia surat Al-Fatihah. Kalau namo bapak, Pak Buruak, Pak Kudo, Pak Ayam, Pak Kambiang, tu ndak ado nan segeh parangai. Tapi kalau ibu mulia, ibu kota, ibu negeri, ibu negara, ibu pertiwi, ibu alai, ibu kapalo julo-julo. Ini sangat mulia ibu. Bu, karano ibu dimuliakan Allah, paliaro diri deh. Jan disepelean. Ya kan? Kalau padusi ndak mamaliaro diri, hamilnyo ndak basuami, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang, kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Payuang tu ka dikambang gunonyo. Tapi kalau lah tagajai pasaknyo, dia mau kambang. Kucuik apo ka gunonyo? Acu itu padusi kalau lah tajua harago dirinyo. Lai tadanga dek ibu tu? Kini banyak padusi ko mampamurah harago dirinyo. Jangan, jangan dipermurah. Perempuan itu kayak emas. Kalau dia memelihara dirinya terbenam di dalam lumpur bertahun-tahun, nan kuniang ndak ka kunjuang hilang. Itulah perempuan. Karena perempuan ini pernah menghamilkan presiden, perempuan pernah menghamilkan ustad, perempuan pernah menghamilkan Kapolri. Kapolri nan santiang-santiang tu, ah. Iya kan? Nan tinggi-tinggi pangkeknyo tu, dalam paruik padusi dulu tu. Iya kan? Ustad nan bijak mangecek bacilalek di bibia tu, itu dalam paruik induaknyo dulu. Ndak pandai manga-manga. Kutiko lahia manangih sajo, tangan takapa kaduonyo, kaki taangkek ka ateh. Muko manangih merah, tangihnyo saragam se. Bia Joe Biden, bia Soekarno, bia Ristawardi, bia Jokowi, samo se bunyi tangihnyo. Ya, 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 ya. Ba mangko saragam tangih bayi tu, Pak, bia urang barat nanyo. Lai tahu, Pak? Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Memang ini ndak ada hadisnya, Pak. Tapi, manusia itu, kata Allah, ketika akan diberi roh tubuhnya, Semuanya terikat janji dengan Allah akan patuh. Rasanya bunyi Al-Qur'annya begini, "Alastu birabbikum." Itu kecek Allah, sabalun angok ditiupkan ka tubuah. Semuanya, Joe Biden, Donald Trump, Pak Soeharto, Pak Jokowi, Ristawardi, sia lai? Pak Basirudin, ya kan? Ha, apak-apak sadonyo jo ibu-ibu, itu tangihnyo saragam. Ndak ado. Ado anak ketek kalua dari paruik tu, "Eh, Mak, ndak Mak balian awak kue tu." Mak, ndak ado, Pak. Jadi ketika lahir itu, seragam tangisnya. Karano nyo mangaku ka batuhan ka Allah. Sadonyo manjawek, "Qalu bala." Itu jamak, Pak. Qalu, berkata semua roh yang akan ditiupkan itu oleh Allah, "Bala syahidna." Kami jadi saksi, ya Allah, Engkau Tuhan kami, Engkau Zat yang berhak kami sembah. Itu pangakuan awak dulu. Tapi lah lahia kito ka dunia, ado nan lah jadi urang kayo, jadi pangusaha, jadi apa saja, banyak yang lupa kepada Allah. Ya kan? Ado Allah mangecek, baso manusia tu banyak lupo ka Allah. "Kalla innal insana layattagha arra'ahustaghna." Sekali-kali tidak, manusia itu banyak yang suka melampaui batas ketentuan Allah. Siapa dia? Orang yang telah merasa dirinya mampu. Mampunyo jo kakuasaan kagadang-gadangan. Ndak tantu rakyat badarai dek nyo, Pak. Nyo usia dari tampek tinggal. Ya kan? Itu, Pak. Apak lai tahu buruang bangau? Lai ndak lupo? Kalau iyo, bangau tu A-nyo nan panjang. Sudah tu? Lihia. Sudah tu? Paruah, cotok. Tapi bangau nan panjang kaki, nan panjang baruah, nan panjang lihia tu, ya kan? Kaum muslimin yang terhormat, kalau nyo maintai ikan dalam sawah, tu kakinyo tu nyo angkek sabananyo. Ah, tu nyo itu nah. Lalu ikan di bawah ka bangau, sakik ka bangau. Bang, ko lihia lah singkek, sae, kaki sabalah se tingga. Ambo ndak sakik, ambo sehat. Tu bang ko cuko ka bangau, ambo mamikia nasib kalian. Baa nasib kami, sawah ko ka nyo paladangi di urang, tu nyo kariangan aianyo. Kalian iduik di aia. Kalau kami banso bangau bisa tabang. Kalian ndak pandai tabang, kakariangan kalian siko. Tu baa ka bangau? Iyo, kalau amuah kalian dipindahan. Ah, kalau bangau dahulu, Pak, lai ado tingga raso. Bangau kini ndak. Kama kami ka dipindahan ka bangau, ka Danau Maninjau satangah, ka Danau Singkarak satangah, ka danau di ateh satangah, ka danau di bawah satangah, ka Danau Talang satangah. Itu ndak ka pernah dikariangan urang. Lai amuah, lai. Ah, bakumpua lah sadonyo jo kapareh-kapareh, jo garundang-garundang bakumpua yo. Buliah sakali den pindahan, cek. Alah iyo lo kecek ikan ko, bakumpua sadonyo. Iyo nyo pindahan di bangau ko. Iyo ka dalam paruiknyo. Ajo itu banyak pemimpin kini. Indak di Indonesia, ado di dunia. Indonesia ndak ado tu. Ah, untuak awak mambaco sejarah Nabi, kalau parangai Nabi ndak ditiru. Nabi itu mamimpin ndak tangguang-tangguang, Pak. Biko kito carito, awak kini kan baco sejarah Nabi. Baa mangko baitu, Ustaz? Mamparingati ari lahia Nabi tu ndak ado hadisnyo, Pak. Ambo beko nyo nampak tuduah lo salafi, yo. Mambidaahan urang, indak. Memang ndak ado. Nan basuo tu sirah nabawiyah. Mambaco sejarah Nabi. Ya kan? Sabab nan disuruah Nabi ndak maulang tahun nan lahianyo doh. Awak disuruah dek Nabi maingek mati banyak-banyak. Aktsiru, perbanyaklah olehmu. Tu jamak tu, Pak. Zikra. Aktsiru zikra hazimil ladzati ya'nil maut. Perbanyaklah olehmu menghilangkan yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Awak kan ka mancubo sakali surang tu, Bapak? Iya kan? Ilang kelezatan hidup. Ambo caliak ibu ambo, Bu, kutiko maningga tu ka di masajik Ibnu Sina. Ndak ado nyo batanyo galangnyo lai. Galangnyo banyak tasimpan ambo. Ha, tapi kini ndak ado lai, lah ambo wakafkan untuak namo inyo. Inyo sadang sakaratul maut tu dah, di ma galang den dah. Jadi inyo lah asik jo pandangan ka akhirat. Di ndak salah urang Minang mambuek papatah badasarkan agamo. Lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Lai manuruik rumah rancak? Oto rancak? Ndak. Sudah kubua ditimbun, mandoa urang saketek nyo pai. Sarancak-rancak bini nan mati, lai amuah nyo mauniang agak 3 ari dakek kuburan tu. Ndak ado doh, alun tumbuah rumpuik lai lah bininyo ni. Tu kabanyakan laki-laki kamatian bini ko. Ustaz, baa kok ndak co itu, Ustaz, den lah gaek. Ko umua 45, ambo kamatian bini ko, malah jak sari ambo ni. Urang gaek ko lah layu sadonyo. Kulik layu, ya kan? Jangek kan? Kandua, salemo lah tasumbua, rabuban lah batabua. Ajo lah. Ndak satuju dek urang. Lah pensiun lah tu. Pensiun ko bagabuang jo PDIP, Pak. Tapi ndak partai Bu Mega doh. PDIP tu penurunan daya ingat dan penghasilan. Cubo lah kalau pensiun. Ndak sagadang karajo gaji dah. Kalau ka PDIP Pak Mega, Pak masuak, ha, mancalon Pak, tapiliah, iduik gaji baliak. Sia nan ka amuah padusi jo urang nan lah gaek, lah pensiun, ndak ado. Ya kan? Aman. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan, jadi banyak-banyaklah, kato Nabi, maingek mati. Karano mati tu menghilangkan kelezatan hidup, ndak acuah urang lai. Ameh perak nyo lupokan, pangkek jabatan indak paguno dinyo lai. Lebih-lebih kalau dia banyak dosa, dia sudah takut bahwa dosanya itu sudah dibayangkan apa balasan yang akan diberikan Allah setelah nanti dia masuk ke liang lahat. Banyak urang ndak takana itu, Pak. Urang banyak masa depan ko, masa depan di dunia. Manabuang lah, baa nanti iduik lah gaek. Banyak urang ndak amuah manabuang untuak akhirat. Malam kini ko ado tabuangan akhirat, beko nan ka ambo baco saketek, ado. AC ko rupo bautang sangah. Nan ka mambayia bautang ndak pangurus doh. Harus jamaah. Jamaah. Nan sajuak awak kan jamaah sado dapek ko. Ha, iya kan? Ado pangurus baitu lo, nyo cari siapo dulu, linknyo. Nah, mangka amuah, rupo urang tokoh ko, amuah sajo. Sabab nyo tahu lo urang tokoh ko nan ka mambayia pasti jamaah. Jamaah. Ah, kalau sampilik kariang, ah, gunonyo dicurito Nabi ka Nabi ko. Ndak ditiru kepemurahan Nabi. Jadi, ambo beko kalau ado mambaco itu, kalua infaknyo deh. Kok ado nan ciek sorang deh, kok barau. Bara tadi tingga utang 25. Oh, 25 juta, indak 250 doh. 25 juta. Sabanyak ko jamaah sajuta sorang tu, labiah-labiah piti. Lai sehat ibu-ibu, bapak? Tapi membaca sejarah Nabi itu suatu keharusan. Maulang tahunkan lahia Nabi, ndak ado disuruah. Mambaco sejarah Nabi harus, karano dalam diri Nabi itu nan dibaco dek baliau Buya Safril tadi, di dalam tubuah Nabi tu, nan lahia jo nan batin, uswatun hasanah. Nah, kalau urang Minang manyabuik, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjia ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Apa yang ada dalam tubuh Rasulullah itu, lahir batin, harus kita tiru. Ya. Kalau Abu Jahia ditiru jo Abu Lahab, Pak, Apak masuak narako nanti, picayolah. Ya kan? Allah ndak mamandang kulik, ndak mamandang gagah. Yang dipandang itu akhlak kita. Yang akhlak itu buah dari amal saleh. Barado banyak amal saleh awak, baramal nan baiak awak, tapi akhlak ndak barubah. Ya. Pak, apak kalau pai ka ladang, ado kadang-kadang nampak karosong ula. Ula tuka kulik. Ado nampak ndak? Ko cucu ambo ko jujur sajo lu jadi. Ya kan? Belum pernah. Labiah kalau nagari awak di pedesaan. Jadi, ular itu, Pak, setelah bertukar kulit, itu kulitnyo tu makin rancak, Pak. Tapi nan parangainyo lai barubah? Ndak, tatap manggaluang. Nyo lilik urang sajadi-jadinyo. Kalau ula sagadang batih tu lah nyo makan awak. Jadi awak jan sarupo ula tu. Kulik lah batuka, parangai indak. Itu akhlak nan ilang. Yang sangat tinggi itu akhlak. Sebab Nabi mengatakan diri beliau itu, "Innama," sesungguhnya, "bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Baa akhlak Nabi tu, Ustaz, nan paralu di awak salah dih. Ibu kan lai balaki. Ah, satiru di laki ibu akhlak Nabi tu. Baa akhlak Nabi tu, Pak Ustaz? Kalau ibu sadang mangukua karambia, ah, Nabi tu manggiliang lado. Padahal inyo Rasulullah, Bu. Yang sangat disayangi oleh Allah, gelarnya saja Habib. "Assalamu alaika ya Rasulullah," kecek awak kutiko bakunjuang di Madinah. "Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Itu Nabi. Tapi nyo sangaik santun jo bini. Nyo tolong bini tu di dapua. A nan bisa nyo karajoan, karajoan. Kalau ado tarompa, putuih nyo, sa manjahik tu. Iko ka mambasuah tangan se lah nyo, bariak jo bini, lagi nyo ka tangan, samba nan lamak-lamak. "Eh, basuah tangan mah, mangangkang sajo." Apo lo ka bagitu Nabi, laki-laki yang begitu. Ya kan? Diariak. Padusi ko ndak buliah diariak tu, Pak. Lai tadanga, Pak, tu. Sabab inyo dari tulang rusuak, Pak. Tulang rusuak tu ndak ado nan luruih, bengkok sadonyo. Kalau dikarehi, nyo patah. Kalau dipadia se, nyo bengkok taruih. Cubolah picayo dah, Pak. Padusi ko, angin titiak, Pak, sadonyo ka inyo, nyo bituan tu. Karanyo nyo dari tulang rusuak bengkok. Ndak ka baliak ka awak tu. Ma pitih patang, Bu, lah dibalian ka galang, cek. Lah dibalian ka cincin, cek. Kurangnyo lai dak, ado pitih den takalipik di bawah kasua, ditambah jo itu, udah ganti baliak deh. Ha, cuy. Jadi, perempuan ndak boleh dikerasi, tirulah Nabi. Nabi tu sepa maimbau Ibu Aisyah tu ndak Aisyah sajo. Ya Humairah. Wahai istriku yang cantik kemerah-merahan. Di muko baliau tu, Ibu Aisyah tu, kuning kemerah. Kalau Aisyah nan kini, nyo agiah badak Avon. Kalau Aisyah istri Nabi, ndak. Asli, orisinil. Ya kan? Kama se Nabi tu, Pak, sudah salat subuah, ha, nyo kaum muslimin ndak kalua dari masajik tu. Macam-macam tu ni amal nan nyo buek tu, sampai salat suruh. Sudah tu pulang. Ha, tibo di rumah, nampak istrinyo di dapua, ha, tu nyo cium kaniang. Ka pai salat, beko baliak, cium lo kaniang istri. Apak lai situ, yo urang rumah. Bini awak dah, itu. Kalau bini urang, yo tenang. Situ. Tapi ibu-ibu baitu pulo, lai ambo ibu ambo kecekan. Jam-jam suami ka pulang tu awak mandi, babadak. Jan dipadianyo gigi balado, muncuang baun jari. Iya kan? Ini. Sabab suami ini punya syahwat. Kalau awak ndak pandai maabehan badan lai, bisa nyo pindah ka urang lain. Ah, jadi bagaimana menarik agar dia, Bapak? Ya kan? Kabanyakan padusi pai kalua pakai parfum untuk malagak urang di lua. Kalau dapek ibu suami ka pulang karajo, baru disemprot jo parfum, dijanjang sajo lah itu. Ni harumnyo istri den aja. Ya kan? Tibo di rumah ibunyo cium sakali tu. Dari ciek anak jadi duo. Ah, itu Rasulullah. Itu di rumah tangga beliau begitu. Tidak gengsi dia sebagai laki-laki mengerjakan pekerjaan perempuan. Itulah yang disebut uswatun hasanah. Orang kalau sudah memulai karirnya baik di rumah tangga, meningkat karirnya di luar, baru orang itu bisa baik. Kalau urang rumah tangganyo carut marut, bapak-bapak, jan arok lo jadi pemimpin. Jadi kalau ado anggota-anggota legislatif ko nan pacakak jo bini, jan apak piliah lo lai. Yo. Bacakak panjang sajo jo bini, maatur rumah tangga tu ndak bisa. Apo lai ka mambawa bantuan. Ya kan? Jadi, keberhasilan di luar itu ditentukan oleh berhasilnya di rumah tangga. Makanya Nabi mengatakan, "Ibda' binafsik," mulai dari diri kita masing-masing. Nabi itu semenjak remajanya tidak ada menjadi cacat bagi orang. Inyo dituruah urang penyihir, lah jadi nabi, Pak. Dari ketek sampai bujang tu tak ado cacat Nabi tu. Diberi gelar oleh orang Quraisy Al-Amin. Kalau urang Islam magiah gala tu lah iyo jo mah, Pak. Tu lah sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, di tangah bana tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Manggigik gadang ka dalam, baragiah gadang ka awak, tu lah biaso. Tapi yang memberi beliau gelar Al-Amin itu orang kafir. Kenapa? Memang ndak mereka temukan Nabi itu di masa remajanyo pangicuah, pembohong, ndak ada. Iko pemuda nan paliang elok kito tamui sajak awak ado. Kito agiah nyo gala Al-Amin. Lai ado perguruan tinggi di dunia ko lah sampai S3, profesor, urang nan alumni sinan, nan barani rektor tu magiah gala, ini sarjana yang lepas sekolah di sini, bisa dipercaya, Al-Amin. Lai ado? Ndak ado lah. Nan banyak tu Al-Kazab. Ya kan? Pembohong alias penipu. Ya kan? Labiah-labiah nan tak baiman, Pak. Itu labiah bahayo urang berpendidikan tinggi itu maliangnyo dari urang bodoh nan tak baiman. Iyolah. Kiro-kiro urang maliang kampuang ado ndak mamakai dana Covid tahun 19 tadi? Ndak. Itu urang pendidikan tinggi nan banyak terlibat. Coba bayangan dek Apak, kalau amuah masyarakat manandotangani baso urang gaeknyo ko sakik covid, ah, tu kalua dana. Ndak urang Galadi tu. Hah? Makin tinggi pendidikan orang, ndak ada rasa takut kepada Allah, berbahaya dari orang bodoh yang melakukan kejahatan. Urang-urang maliang maso lalu nan tak sekolah tu, Pak, nyo pakai pakaian itam, deta itam, sarawa itam, nyo kalua tangah malam. Nan nyo maliang, ha? Kalau urang maliang kelas tinggi, indak, Pak. Nyo duduak di kurisi, bajunyo pakai dasi, maliang siang, ha? Bu. Oh, Bu. Ibu ingin ndak suami ibu nan kini jo di sarugo nanti? Cubo nunjuak. Bu, oh Bu, ingin ndak ibu suami ibu di dunia ko di sarugo nanti? Kalau ambo, iyo, Bu. Ya Allah. Patamulah ambo jo istri ambo nan lah maningga ko di sarugo, ya Allah. Tunggu ndak ambo ganti. Indak tu lain lo nan batamu nanti. Iya kan? Baa mangko jo itu Ustaz ingin batamu di sarugo? Ibu tu kutiko ambo nikahi ndak tangguang rancaknyo. Iko manuruik mato ambo, ambo ndak mintak persetujuan apak. Tandonyo inyo rancak, limo anak ambo je. Makin baranak, makin rancak bantuaknyo. Sahinggo sampai limo. Nyo galak bapiciang. Rambuik garitiang, bibianyo tipih sarupo asam saulek. Iduangnyo co dasun tungga. Ibu lai tahu dasun tungga? Antaro mancuang jo pesek. Kalau ka pai ambo mangaji, Buya, ari jan-jan. Ha, tu nyo iriangan ambo jo payuang sampai ka paga. Iya kan? Ha, nyo bae bapantun. Sinai anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih uda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Angku pulang ngaji, mintak pulang. Ah, itu takana taruih dah. Mudah-mudahan masuk sarugo baliau. Amin. Tu nan kaduonyo anak mamak. Ayahnyo mamak den. Ndak kan buliah se digantinyo, nyo ndak ado lai. Tapi bapikia panjang lah ambo dulu deh. Ambo iko marasa buliah contoh. Buya tukang uruik, Pak. Marasa buliah contoh. Mangguak se Buya aja. Mangguak se jadinyo. Bu, kalau ibu ingin batamu jo uda di sarugo nanti, pertama, jangan perlihatkan aurat kepada laki-laki lain selain dari suami ibu. Kalau ibu akan memakai parfum, ndak ka pai baralek doh. Tapi ketika suami akan pulang kerja, hiasi badan rancak-rancak. Sabab padusi malagak kalua tu ndak rancak dalam agamo. Ya kan? Bagaimana suami kita betah dengan kita? Ah, itu kalau ingin masuk surga. Nan kaduo, ibu ka mamasak, tanyoan ka inyo. Sadangkan istri Fir'aun itu kan urang saleh, Pak. Tapi lakinyo kafir. Namun, dalam rumah tangga, dia layani suaminya ini sebaik-baik. Kalau ka mamasaknyo pagi tu, nyo tanyo, "Da Fir." Ndak Firdaus doh, Firaun. "Ah, nan ka lamak samba, Da Fir." Ah, ibu lai cito ka suami ibu? Tanyoan, nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Iya kan? Ndak nan maha. Pai awak ka batang aia tu, di jalo gariang. Iduik-iduik tu digoreng. Diagiah lado, diasaman saketek lado tu. Ya Allah, tu diuwok kambeh. Diuwok pario. Iya kan? Ndak tangguang lah mak makan tu. Bukan yang mahal. Atu di ateh meja makan tu ado cambuik kusia kudo. Kusia tu pakai cambuik tu kalakak kudo. Adek isteri Fir'aun, Ibu Aisyah tu di ateh meja makan nyo latak. Ko untuak a ko, Diak, je kan. Kalau ndak lamak samba, Da, Uda cambuik, Da, ambo jo cambuik. Ko bisuak ambo ubah. Dia ado ibu macam tu. Batanyo se suami, ko di Padang, indak siko doh. Batanyo suami, "A menu awak kini, Bu?" "Ah, caliak se lah di bawah tuduang." Bara Uda maagiah pitih nyo tu sabanta, anu, lah kami baga se isteri. Padahal isteri tu junjuangan awak. Isteri Fir'aun, Ibu Asiah tu, Bu, dek co itu nyo hormat ka suaminyo, walaupun suaminyo kapir, nyo buek rumah rancak di sarugo dek Allah. Kalau nampak di ibu nanti rumah rancak pakai namo di pintu ka masuak, Asiah. Itu rumah isteri Fir'aun. Ado urang batanyo, kan urang musyrik ndak buliah dipasuami. Itu manuruik Al-Quran kini. Al-Quran kan turun di zaman Nabi Muhammad, ndak di zaman Nabi Musa doh. Dahulu buliah se nampaknyo urang wanita Islam nikah jo laki-laki musyrik. Tapi nan Ibu Asiah tu, maaf Pak, Bu, yo, kito ndak mangaji porno doh. Ya kan? Satiok nyo ka maajak istrinyo jima, itu para jamaah, dia ndak mampu mambayarkan tugasnyo. Jadi, Ibu Asiah tu, kaum muslimin, ndak pernah bersetubuh dengan suaminya tu. Allah mamaliharo co itu. Jadi, dek Fir'aun ganti ayam gadang sajo, nyo bangga babini rancak. Itu sajo. Tapi nyo ndak bisa mencampuri. Ah, kalau jo dayang-dayangnyo, selir, tu iduiknyo sabagai laki-laki. Tapi jo bininyo nan taat tu, dilamahkan syahwatnyo dek Allah. Sahinggo Ibu Asiah tu ndak pernah dapek. Ah, tu, Pak. Tu sejarah. Jadi, dipelihara jo dek Allah. Tapi kalau selir-selirnyo, rajo-rajo tu dulu kan punyo selir. Kalau namo urang kini manyabuik isteri simpanan. Ya kan? Ha, tu nyo. Ha, tu talok dinyo tu. Ha, begitu, bapak-bapak, ibu-ibu. Tapi ketika Ibu Aisyah dipaksa untuk bertuhan kepada Fir'aun, jadi Fir'aun tu kesombongannyo nan terakhir, Pak. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Dalam surah apa tu? Surah An-Nazi'at. A nan kecek Allah ka Nabi Musa, "Izhab ila Fir'auna innahu tagha." Pergilah engkau kepada Fir'aun yang telah melampaui batas. Ya kan? Manga ambo kini ka sinan? Katoan ka inyo, "Izhab ila Fir'auna innahu tagha, faqul hal laka ila an tazakka." Pabilo engkau, Fir'aun, untuk mensucikan diri dari doso nan gadang? "Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsya," dan saya yang akan membimbing engkau kalau engkau mau takut kepada Allah. "Fa arahul ayatal kubra," perlihatkan kepada Fir'aun itu mukjizat kebesaran yang saya berikan kepada engkau. Nyo paliek dek Fir'aun, Pak. Dek Nabi Musa. "Ah, Musa," kecek Allah. Iyo. Fir'aun tu tinggi wibawanyo, Pak. Walaupun kapia, maretek Nabi Musa tu. Iya kan? Itu lo diagiah dek Allah nyo. Iya. Ah, Nabi Musa maretek, Pak. "Tungkek engkau tu a gunonyo?" "Untuak parambah rumpuik, ya Allah, untuak makanan kambiang ambo." "Ah, kini lapehlah tungkek engkau tu." Dilapeh dek Nabi Musa. Jadi ula. Tapi itu sabana ula, Pak. Ketika tukang sihir Fir'aun malapeh tali jadi ula, itu tatap tali. Ya kan? Tapi walaupun tungkek Nabi Musa ko jadi ula asli, ya kan? Ba mangko mangalahan Fir'aun tu ndak nyo makan se inyo di ula. Jadi Nabi Musa tu ndak bisa tanpa seizin Allah. Ya kan? Allah sudah merencanakan Fir'aun tu ndak ka dimakan ula dari tungkek tu, tapi karam di lauik. Di mukjizat tu, Pak, untuak Nabi, Ya kan? Beliau sendiri kalau ndak diizinkan Allah, kalau ndak untuak gunonyo, ndak bisa. Kalau pai Pak ka Mesir kini, gua Pak tanyo di museum sinan, di ma tungkek Nabi Musa talatak tu, ah. Tu Pak minta atau Pak bali, Pak pagunoan di Sijunjuang ko pambuek jambatan, ndak bisa doh, Pak. Ado tang aia lu, ado jambatan lai tu, tungkek aia tu, ah. Ndak bisa dibuek jambatan, ndak. Itu mukjizat untuk Nabi Musa. Dan Nabi Musa sendiri ndak bisa mempergunakan kalau ndak diizinkan Allah. Kalau sihir bisa diparajai, Pak, mukjizat ndak? Ado Pak baraja sihir? Ado? Ado? Alih ndak, alhamdulillah. Kalau ado, campaklah capek, Apak ka mati. Kan? Sihir tu dosa besar. Apa dosa besar? Mal kabair, ya Rasulullah. Apa dosa besar, ya Rasulullah? Kata sahabat. Pertama, asyirku billah. Mempersekutukan. Yang kedua apa, ya Rasulullah? As-sihru, mempelajari sihir atau minta tolong ka tukang sihir. Bu, Pak, kan nyo lapeh tali di tukang sihir, nyo lapeh di Nabi Musa tungkek, tungkek Nabi Musa ko iyo bana jadi ula, nyo makanlah ula-ula nan dari tali tadi, dek ula Nabi Musa. Ah, tukang sihir tahu, Pak, salamo ko nyo ndak pernah kalah. Kini dek maadoki Musa, kalah. Ah, nyo tahu sendiri, baso sihir ko ndak mampu malawan Allah. Lansuang nyo tersungkur sujud. "Saya ndak akan percaya kepadamu, Fir'aun. Kalau engkau memang Tuhan, baa mangko minta tolong ka tukang sihir? Kalau engkau memang Tuhan, baa mangko ka tukang sihir minta tolong? Apakah kami perlu persetujuanmu masuk Islam? Tidak." Nyo potong tangannyo sado itu dek Fir'aun, Pak, jo kaki-kaki. Lah bulek sarupo ayam ras sudah didabiah. "Kalau kalian namuah batuhan ka den baliak, ndak jadi den bunuah," cek Fir'aun. "Apa bedanya mati sekarang dan mati dahulu? Kalau mati sekarang, kami sudah bertuhan kepada Allah. Kalau kami ikut, tetap mengikutimu, kami masuk neraka." Nyo pancuang dek Fir'aun sado, Pak. Mati. Ah, itulah urang mati alun pernah salat, alun pernah zakat, ya kan? Tapi masuk sorga. Karena apa? Mempertahankan akidah. Nyo ndak takuik jo rajo doh, tapi takuik jo Allah. Ah, itu nan sarik kito tamukan kini urang. Iya kan? Dek maroan pangkaik dari rajo, bialah inyo mengorbankan, banyak terjadi kini tu, Bapak. Iya kan? Ilang asa dek nan pasa. Jadi banyak keyakinan orang menipis kepada Allah. Pado urang bakuaso ko, Pak, iya kan? Tu ndak lamonyo, Apak ko ado jadi bupati, duo periode peknyo, Pak. Ado kawan ingin tigo, ndak bisa doh. Ndak bisa, Pak. Nan keceknyo urang ko bodoh tu sadonyo, dek tigo kali lah, jan lah nyo usaho-usahoan, ndak bisa doh, Pak. Iya kan? Ah, kalau lah turun awak dari pangguang kekuasaan tu, Pak, turun awak ndak lo elok, tu samo jo kayu rabah. Ya. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguang lah doso salamo ko. Jadi, Apak kok tapiliah jadi bupati Sijunjuang, jan sombong, indak? Samo jo kayu rabah, kalau lah turun awak, Pak, urang manyumpah sado ka awak. Nyo nan rancak awak turun tu dalam keadaan awak elok mamimpin. Turun awak, tu dihormati urang awak. Ado Pak Hasan Basri namonyo, pembantu dulu kan pakai pembantu gubernur, Pak. Onde, sampai tuo wajahnyo barasiah, bakilek, rajin tu maraton di tapi Banda Kali di Padang. Tiok urang lalu tu, sia se anak buahnyo, seakan-akan masih dinas se. Karano urang tu elok kutikonyo bajabatan. Ah, jadi tirulah Nabi Muhammad, jan ditiru Firaun. Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Yo, tapi nyo bisa pindah-pindah. Yo, iyolah pasti bisa pindah-pindah. Sudah tu, kunci keberhasilan Nabi tu lai. Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah. Baliau tu pamaaf. Jadi Nabi ndak pandandam. Dandam ndak akan menyelesaikan masalah, tapi memperumit masalah. Kenapa? Yang sakit itu orang yang pendendam. Cubolah awak kalau pendendam ka urang, lai amuah mancaliak mukonyo kalau basobok? Indak kan? Ha. Itu nan manakan awak dari dalam batin awak. Tapi kalau awak lah pamaaf, a nan kecek urang, parilah gadang paedah, pamaaf gadang pahalo. Contoh, kini awak indak basapoan lai lah ampek kali rayo haji. Ampek kali rayo haji indak basapoan bara tahun tu? 4 tahun. Dek acok mandanga kaji, sia nan baudu bamusuahan, udu dalam bahaso Arab, ya kan? Labiah dari 3 ari, la yanzuruna ilaihima yaumal qiyamah. Ndak ka diliek dek Allah di ari kiamat. Karano nan disuruah manyambuang silaturahim, nan nyo karajoan mamutuihan silaturahim. Dek acok awak mandanga kaji sarupo itu, ya kan? Sadar awak. Pailah kito ka rumah kawan nan lah 4 tahun bamusuahan ko jo awak. Ruponyo awak tibo di janjang, lah nampak dek awak nyo sadang manjaik. "Assalamualaikum," kecek awak. Lainnyo jawek, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Masuaklah. Ah, sudah tu nyo dongakan kapalonyo. Salam lah nyo jawek, tapi baitu nampak wajah awak, barubah mukonyo itam. Bantuak harimau damam. Ya kan? A nan kecek awak, ditahan se ati. Ni, lah 4 tahun kito ndak basapoan. Indak awak sorang se mode ko, dari banyak lo urang. Ambo dek acok mandanga kaji di surau. Ndak lanteh angan ambo nanti, kalau Allah ndak amuah maliek awak di akhirat, kama awak ka mangadu. Bialah ambo maakui salah sorang, Uni ndak salah. Maafkan ambo yo, Ni. Iya kan? Ah, kecek urang tadi. Bakuku ayam batino, putiah gagak nan itam, masuak den ka paruik induak den baliak. Ndak ka den maafkan kau ka garaji. Iya kan? Ah, ibu nan, kan tambah tasingguang nan lain nyo. Iyolah, Ni. Iyolah, kok itu kecek Uni, alhamdulillah. Di baruik se dado. Tu sabar yang dipaksakan namonyo, tapi ndak baa. Karena ada dua pilihan. Kalau awak lai sabar, dipaso diri awak untuak sabar, awak jadi dek Allah nanti. Tapi ditiru lo urang tu, ndak amuah awak mamiliah sabar, dipaturuik inyo ati baliak, samo awak jo inyo. Ibu yang datang ke rumah orang tadi dengan hati yang tulus untuk minta maaf, namun dia ndak mau memberi maaf, ibu nan masuak sarugo. Itulah tausiah kito, bapak-bapak. Sajam taleknyo salat Isya kito, 7.30 kurang 5 katu masuak tadi, kini ari lah 8.30. Bu, Pak, sabanyak nan ambo kecekan tadi, kalau ado nan salah manuruik ibu jo apak, weh, ambo minta maaf dih. Lai dimaafkan ambo? Ibu-ibu ndak ado salah. Nan ma nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Kemudian kepada Allah kita minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.